Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Мускавра ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттернӗ. Вӑл шутра онкологи диспансерӗн хирурги комплексне ҫӗклеме укҫа-тенкӗ уйӑрассине сӳтсе явнӑ. Федераци бюджетӗнчен ҫак тӗллевпе 360 миллион тенкӗ ытла килмелле. 195 миллионне ӗҫе янӑ. Ҫавӑн пекех медицина оборудованийӗпе тивӗҫтерессине те пӑхса тухнӑ. Унсӑр пуҫне тӑкаксемпе тупӑшсене саплаштарма 500 миллион тенкӗ уйӑрассине сӳтсе явнӑ. Ҫак тӗллевпе кӑҫал ҫӗршыв хыснинчен 800 миллион ытла килмелле. Ҫул-йӗр юсассипе тата ӑна ҫӗнӗрен тӑвассипе Чӑваш Енре патшалӑх тата муниципалитет контракчӗсем мӗнле пурнӑҫланаҫҫӗ? Авариллӗ ҫуртра пурӑнакансене хӑтлӑ хваттерпе тивӗҫтерес ӗҫ мӗнле пырать? Кун пирки паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе тунтикунсерен ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Михаил Игнатьев Мускавра ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулнӑ май ӑна Иван Моторин премьер-министр ертсе пычӗ. Республикӑри транспорт министрӗ Михаил Резников ҫул-йӗр фончӗ кӑҫал 4 миллиард та 103 миллион тенкӗпе танлашнине пӗлтерчӗ. Юсамалли ҫулсен 75 проценчӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакансем пур. Ыттисен тӗлӗшпе конкурс пырать. Вӗсем утӑ уйӑхӗнче вӗҫленмелле. Иван Моторин премьер-министр юсав тата аукцион ӗҫӗсен хӑвӑртлӑхне ӳстермеллине асӑрхаттарчӗ. Кая юлни кайран чӑрмав ан кӳтӗр терӗ. Чӑваш Енри строительство министрӗ Олег Марков 2013-2017 ҫулсенче ҫынсене авариллӗ ҫуртран хӑтлӑ хваттерсене куҫармалли программа мӗнле пурнӑҫланнине каласа пачӗ. Паянхи куна 6000 ытла ҫынна ҫӗнӗ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтернӗ. Кӑҫал тата 3000 ытла ҫынна куҫармалла. Строительство министрӗ Олег Марков каланӑ тӑрӑх, программӑн иккӗмӗш тапхӑрне ҫурла уйӑхӗ тӗлне вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Программӑн виҫҫӗмӗш тапхӑрӗпе килӗшӳллӗн ҫурт-йӗр строительстви валли 10 муниципалитетра контракт тунӑ ӗнтӗ. Улатӑр, Ҫӗмӗрле, Етӗрне районӗсенче ӗҫсем кая юлса пыраҫҫӗ. Иван Моторин премьер-министр ӗҫсене палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне вӗҫлемелле. Программӑн тӑваттӑмӗш тапхӑрне пурнӑҫлама хатӗрленмелле терӗ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура шыв ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки те калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре 15 пляж, 17 шыва кӗме юракан ятарлӑ вырӑн палӑртнӑ. Республикӑри чылай районта шыва кӗме ирӗк панӑ вырӑнсем пачах ҫук. Ҫынсем ӑҫта килнӗ унта кӗнӗрен инкек курнӑ. 19 ҫын путса вилнӗ. Вӗсен шутӗнче ачасем те пур, терӗ гражданла хӳтӗлевпе чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Вениамин Петров. Ларура час-часах рейдсене тухса ҫӳреме, ҫынсене хӑрушсӑрлӑх йӗркине аса илтерсех тӑма калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов.